Nangi mafam leite ifamda nangbu nungsiyu haiba aigi thamoina sungya yaroi yaraklabasu aina manghangani thadattuna joina leimai thakta leichul noklaga lehore rinasu hinjang leruni haiduna chatkhre nganba nokfe tawraga lao kai kaino semurase hairam laga nganba mamang thaduna changkhre loyasu thoklakpaga mapa chapchane ma yam harauna kawre thoibe leichul onthoklaga yengloi adubu loya oirambaduda uda kuireda loya nangairibo leichul tapna noklaga hamu nida nganbado mako khara chepthaduna yenglei macha laudana lae changamo kaino khangdeba adum seneiba loya leichulbu nungaitani yenghowe magi awapa tafam awapa pumba tamfam tanu mahakna oirabani wakhal nungaitrabaso asai fau chatlusi coffee thaklusi aduga tanudana chaina amamuk hapagum tawribani lairik pari made loya call tawsilae tanu supai khatlaga hello dada kidorage nangbu kidorigene laik pari dada oh pajaro dudi ado dada kai haininge nachedo nganboide leina chatkibani tha phadri thabak loidrina pharise nangbu kai hitaba yauge 12 ke syllabus tuda loi hairida ado chemistry se gyan mamme ai takpiyura ai chemistry di phajana hida yai dada chela ai thamage lusindoi ne ba phone se hairaga phone do ka khre loya nok fet tawe somda hinjang le buchat ki burina so halakle rinana mema se hinjang se semlo princelana hoima rinana lichul don silaklaga bema nangbu sa thongba hibro lichul tapna aduma khumlae haye adudi nangi khutcha bataridana lichul khara ikaina princela mama de ingi tawre tho sila o haiduna rinana aine nachega sida karino mayengluge leiramuko ani du khakta chakhum du dele hore ngan batapna lichul da hanglae leichul nang asengbai ai bu nungsiba phawdabra leichul mana thongnaba semlamba do khajik taptharaga mona khumlae yam lumale wahangdo napi amada hangbada nganba tumina leichul bu yenglaklaga geigino macha nangde arubu wahangsing laina khumbangam daine ngamde arubu wahang ai laina khumbangam de sarna khangna hanglido ai su khangi ai yai bunukse haiba nang khangliba dune nganba nukmi yari pharise ahawna thongo chinbal dadi taraina haijabani thamoidana chakthinba wahainido karamnabu khangba ngamgani aduk chakpa wahaido nang oirabasu ai oirabasu khangba ngamloi tanja kaina changlakle to naw aima sidi akhoi surveillance ki midhamni dana leichul noklaga karambani hena sathiramgadaba mali aina sum khanbada thamoni helamdoi mali henbani mayamdu harau chak ising chare somda hiyagi mayumda mapadu lakle arimbagi lakpani haibadi yaroi hiyagi mamaduna kaigino moi papungna mafamsida chagat asum laklibase loyumbana kaino ha chagat lakpa haide hinkolsigi patado engonda piro kaigi pidori ba ide nangbu thaina napan yam tawkhidaine aidi doctor nena yam koina khidaine patient mayam aduga ai nangi wathi warimdo taba lakpa natene yam thuna chatpikro nacha nupa thoklaklabadine nakokto kairaga hanjani kari yam thuna chatkroba adudi aina hojik imung asida thiba dabane hairaga loyumba mangolda ka khalakna bohotne tanja du da hiyai mapabu mangol du dagi laktana kauthake khangbra mafam sida nangna nakhom thamjilakpagi kari hak lege nang kanano loyumba sauna na pada phauba na khong aduna kawba ngamlaba ko kanagi pano nang boigi paro aigi padi sikrena na khoyam na hore natra
Nakhoi khangliba natro nangi namaton achamba nupi nate haiba imatona khuchama panbro ngairibane achingba tanja nangna achamba nate haribi matondo aina mangakto kaknaba hey hey wa makhatano ipasu hathai haiba leitabani ko yam thuna chakrozo phai namaton ga igana kari torop ngami haibado nang namito thitna yengo yenge tawro nakhoi gi tawning ba tawro hey asi masu takho imaton ga marili na babum namak aina karam na loina hatlake haibado yengo tamluso magi nupa magi machabu aina karam na hatlake ne haibado hairam laga mama bo imung da chingduna pusinkhre loyum basu yamna sauna yumadu dagi thokre asum dana lechul so nga hak family rinana bema nangbo ima hoigi yumsida punsi chupagi leirasidana lechul wahaiduda khangpre khangna ha ngan batapna mamada tanaba mawangda angangse loina pakhat badari ayeng ko na chatham thokpa chatluima asida hairano lechul ngan bada munni yenglae karino khanna ngan basu lechul da yenglaklaga mamonok silae lechul su hogalaklaga adude ahimuk chatlukhige ma nangbu thabakale hobro lechul ngan bada yenglaklaga koiba chatkadaba laye o phare phare chacharo lechul su thoklakle ngan basu matungna tanare macha lechul kaino haibagum anthore ngan banuk minukme fazana chalo nangsibe lechul saw basu sawruje mare su yetlakte ngan ba ngakna kaino ngasidi mare ge electricity lechul na chepta yatlaga haire nasi hen khakloina tawbasida aina mo mari mara tawduna khatna bahubirade aise papuroidro nganba mana nakchepta yatlaga hairapa wahaido karino haiba loksinbadi ngamde aduba maso aduma nakcheboi haire kanana khange ngasi hiyengsina pramanoiduna punsi chupalingda inakta lekhibaso nganbana hairakliba wahi aduso ma karino haiba khangde aduki mahot nukminukmidum haire ai chatlukhige sir hoi lechul su thokre nganba adum lehore matam mahakti hokre lechul nganba bo adumak luna tawre kari maramgi bo oiriba luya mahaki thamoide asum kaiba haibadu oire kairaba thamoi mahak pothanaba tanu mahaki thamoi buso mana kaihalli hanjin hanjin kapasu kaphalli lairik laisu changdre angangdo ayeng tha asigi aroiba numit ni haiba numit aduni lechul nganbaga gari da chatle lechul tamna haire ai hayengdage lakpa ngamlaroi aduna aigi pibam thokpa thagi senphamdo pibiro nganba nuklaga pidoini ado aroiboina ai nangonda haige hanjin hanjin wapamse nafamda ai nangba tasingna nungshi lechul nuklaga ai su nafamda hanjin hanjin haisage ai nangba nukside aina nuksibadi yai khaktani nganba wakhal karisu khalludre garido nakan amada thauchillaga khame aduga chek mana ma puthoraklaga pire lising marphuni se lechul su losile aduga tamna haire aibo yumda thinbiramo nganba garido lechul hoige mayum tamna thorakpana khamnare lechul tapna kumthakre nganba lechul bo amuktang yenglaklaga kaunaba tawrakpada yaina hana kaukre thoibi lechul nganba mahakbo hanna yenglamda yaina kauba maikai romda makhongdo thangduna chatkre nganba karimta khanda garido thauduna chatkre yengbasu ngamloi yengningbasu faude yaina hayeng imahoi tharani ekhuinigi punsile punsemnaba lechul noklaga hoida yai ai hairage pabung hoida phare phare asi haige tawni adudi ai changage imada hairage hairam laga lechul mahaksu changlakle tanu yamna harauna phone do paiduna chenthore mafiga nana setuna lechulna he kaida chatoino tanu phone do maningda fatlosile imana biama unaruge tawbani che kaino naningda lolido ha kaisu nate kaino habani angang aina hojik thajlak chungai dane phra puthoro kaim nate hairaga chenang sidi
Kayam natraga lolido kayno habanida. Tanu phone da puthoklaga. Tu, yaraba, kayno khangde. Kaidi phone aduna. Nate, mingondagi hurala iraba. Chalo ada, nang daw na huran mi maluraba. Mi daloya na pirakpane. Rachel manawgi manakta chungsillaga. Nang natawrisa kayno. Nang loyaga koy narira. Chalo amta che, adugumba, Mami amatay ko. Mangaw thiba manakraba machul manaw ni. Hojik na kayda chatoy na. Tanusu ikay report ni tamna hare. Daloya unaruge. Mahana coffee thau se haiba. Rachel nok laga. Hais, yade ko. Kayno panik tu na lao. Manaw ni pibu magi kada chungsilak laga. Magi yam na fazaba. Ngang sangan ba fanik amasalhali. Aduga tamna hare. Aina nahan ko'y kangsinadabanida. Nang naloyaga wari sanaraga harawa pawriba. Nunghayba pawriba mayamda. Mabo nagsibagini. Chalo, napiyorabaso nang mabo nagsipong jaruro. Tanu machida yang laga. Chayra de. Mahade dumay na chayro oye. Mahana che nung siriside. Aydi magisto uri dabada. Ayeng dahiyaygi mamalaani ay haynaba. Tanu yang ngakna. Ha, daloyagi so lakani haibani. Rachel khangpre khangna. Kayno harise asengbage. Asengbay ni. As loiridana hayengdi nangaydori. Aduna che ay nagsi haibaga ngamloy. Yare hairano. Amok thina chibirakadaba mali. Chalo, thawro chalo. Tanu su thokre. Rachel hiyay huida yamna thuna lakle. Aduga maninglamda lae. Hiyay layramde. Hiyay ki kagi thongna mapada leplaga kauree. Dahiyay. Ha, kidorage. Thongna romda changsilae. Rachel pakhatna ikay buloy na thadokduna. Akoy ni chen krase. Hiyay noklaga. Kidorage. Hayeng do ay bahaynaba luyahoy ki imong sulakani haye. Hiyay yamna lay na noklaga. Akoy na ngatana lagdoy side. Asengba nga nalaw ko dude ay pakhatleba. Hoy, nang buhay ba nga nalakan niye? Ay lagi ko da. Hiyay sunok minukmi. Chalo. Rachel tap na makhong thang na mayumtam na lakli. Somda tanu loyaga fast food amada family. Tanu sukta na suwi. Loya tap na tanu bu iyang laga hayre. Kidorage nawbe. Tanu tap na makuk to hay. Kem tawde. Si, tawda na. Tanu tap na lawraga tae. Atuga tap na hayre. Dada. Nang nahiyeng, chibu hainabala ka ni habado nga nalao. Dahiyay huiso hainabala ka ni haye. Loya kang kang laga. Asengbay ro nawbe. Dada, asengbay ni. Loya fukhagat laga. Alas lao nawbe. Ay imahoy damok ta hayrukige. Mo'y gimangbido amok tawraga lay kini hayeng. Hayram laga mamang thado no chatkre. Tanutap na sonjay. Ay kita mo'y ki ahan manugsibase. May tira daba ko. Daloya, ayang ngang ujarabaso, nang budi tamoy seng na nugsiruri. Ayang kapningi. Tanu loya na hangduk liba thong duda kakalagle. Aduga thong nawdo ontok lagalay. Mapiso tam na sintharae. Makuto na amok fatfat nantoe. Loya karim hayda thorakpa na yaurare. Tanu bu thadaram laga kan na thawdo na chatkre. Tanu tap na mapido khangjil laga changlakpaga. Mache na famung da famlaga lerambado ubada. Kapning ba do fazin mangamda kana chansilak to na machebo che na ko laga kaplae. Che, ay natadabu nagsiru ba se? Yam lale che. Madi ay bo, nagsibo iram je. Magi awa po tafa mo iram le. Madi chebo, tamoy seng na nagsiram le. Ay na magi mafamda, sambal oy gihon na ruri. Ay yam lale che, ay yam lale. Rachel manawang pibo masamda tapna nanbiraga thembire. Karigi nang nalali no. Magi tamoy bo nang natimsan bigadabani. Ayeng nang kumaso tamoy soy na kairani. Kaira ba magi tamoy bo nang natibigadabani. Tanu makoldonik laga. Che, nang yaragadi dalo yado inalayro ba? Mayam na chamba mini. Nang namagi oy kibada.
ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯌꯦ ꯆꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯆꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯅꯨ ꯀꯞꯄ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯆꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯆꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯕ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯧꯅꯕꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯤꯌꯦ ꯆꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ? ꯅꯪ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯦꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯦ, ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯡꯂꯞ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯌꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯋꯥꯒ ꯅꯆꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯠ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯞꯀꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯤꯔꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯁꯦꯝꯅꯕ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄ꯭ꯂꯥꯟꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯌꯦꯡ ꯗꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯍꯨꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝꯗꯣ ꯄꯨꯈꯝꯗ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯂꯣꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯅꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯔꯩ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ? ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯔꯒꯅꯦ ꯄꯦꯜꯂꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯨꯒꯅꯦ ꯆꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ, ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ, ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯈꯟꯒꯦ? ꯆꯦꯅ ꯈꯪꯂꯤꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯥꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯇꯅꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯦꯆꯆꯧ, ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯗ ꯀꯛ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ? ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯉꯕ? ꯇꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯩ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ꯫ ꯆꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯀꯣ, ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯅꯦ꯫
Nganba harauna chenkhalakle magi kada. Ye, aina ningba thungdoraba. Leichul mahakta natta magi imungi amatta na khangde. Nganba hoigisu imungi mi lakani haiba. Nganba hoisu khangde. Atopa misu hainaba lakani haiba. Nganba mahakti harau jakre. Maana khallibadu soidana yarakani sini. Adubo khallubana ama oirakpana ama haiba asi. Miyoiba ikhoigi laibakta leibana. Kari oirakpa haibadudi matamdo yaudringai khangba oithokloi. Numit masu hokre tumba yada. Nupa ani adudi mayumda moina oina kuchen hek cheli. Nganbana ima chatnaba tawru thengini haba. Rina hoi moimi amaniga loinana keba loire. Chatnaba sem sarabani. Han kidoribra nganbu hoigi imungna. Rinana chatkadabagi tawribase udabra haibane. Haujik chatkanuro karino khangdeme. Nupi amana nachase yamna mangau thikre. Ho nupi amana ne hek pung on hek onthokpi. Nganbana ine wangang galere nuba chatnaba tawbiru kaidorage. Hoi hoi ikai khangdaba mai thaba. Nganba noklaga lehawe. Mama hoi thokre. Somda loya hoigi mama hoidi kana loisili. Loya chirthaduna mama hoina loisilibado yengnagalei pujana. Karino mithoiba nangna swaisida suru suru neiraga leirisibo. Ahine loisinphamga amata he khangdreko. Milina ima masune pugega pukro. Phanek ama sethallagane samama hapchilaga. Che adusu yai. Ahidi mabu phangani haidi chatoiba. Puja phi insinkre. Hoi he onthokna supakhidreda icha thoibase. Ahing nupiga laklagane. Ahigase olakadaba mali ebo. Chattabana phagadoribra kainoma tawri. Taningdeda ima. Minag hek hankraba ahidi hairisini. Puja hoisu khang mangamda lakre. Somda yahoigi mamaso laknaba thoklakre. Leichil phida phajana tharaduna thammi. Aduga imungda loina leiri mayamdo. Tanja duda mapandagi kaurei. Bima! Thoiba memcha mapanda thoklei. Memcha mamai mamito sukchili. Adubu amarumda phari hek khantokre. Thoiba harauna. Kanagi? Rinana. Nganbu hegini. Hana haibiraklabra. Aikoi lakani haibase. Thoiba mana pamjaba maya ado hek oirambaduda harauna. Aima kakhatpiro. Aigi nupiga wari sanaro. Rina hoisu kakhalakle. Memcha imungdo onsilaga. Chaga lolo thoibi. Leichul chado yam thuna loli. Tanu tamna chansilaklaga. Kana mange laisi boche. Leichul na. Ayam pakhatliba satni ko. Nganthoi tapna. Iyai hoi maline. Leichul chado lunba loiraga sat haire. Aduga puthokna batawri. Nganthoi na. Ngai kosi. Phanek kase amta hongkho. Kaigi hongbano ay sangri chatlo amta. Asomda thamoise laitaba yada khanna chongi kansida. Chado plate amada haplaga prapra yam thuna thoglei. Aduga famliba singduda yenglei. Leichul kokchaubi phrangkai. Makhuta pairambacha makhada loina takre. Karibu thokadori tamlamlabra mabu nganbagi oina. Leichul karamba wakhal amok khalakpa. Kari amuk tawrakpa. Natraga adumak nganbada luhongba tadoribra.